नोंसोरखौ आंनि बिश्व एक्सन इउटुब चेनेलाव गासिखौबो बरायनाय थाबाय। लोगोसे दिनैनि भिडिअआ जागोन जोंनि बर'नि जोबोद बारनो गोरों सोरां नार्जारी जेरै बारो बेबायदि आंबो एसे एनै नोंसोरनो बारना देखायगोन। माने सोरां नार्जारी बारनायखौनो आंबो बारनो देखायगोन नोंसोरनो। सोरां नार्जारी आदा बारनाय बायदि आंबो बारनो जुजिगोन। नोंथांमोना भिडिअखौ जोबजासिमल' नायलांबाय था। थ' बिदिब्ला भिडिअखौ जागायनोसै। बारनाया बारा मोजां जादिया थेवबाबो नाजागोन आरो ना मोजांसिन खालामनो। थ' बिदिब्ला नेक्स्टखौ नायलायदो। Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. Hey guys, भिडिअआ जोब्बाय। नोंथांमोना माबायदि मोनखो अननानै कमेन्ट बक्सआव फोरमायहरदो आरो चेनेलाव गोदानै फैदोंब्ला अननानै साबस्क्राइब खालाम। आं सोरां आदानि बायदि बारनो नागिरदोंमोन खिन्थु पारफेक्टलि बारनो हायाखै आरो ना। उननि भिडिअफोराव पारफेक्टलि बारनाय नुगोन सोरां आदानि बायदि। बेनिखायनो चेनेलखौ साबस्क्राइब खालाम आरो लोगोसेनो शेयार खालामना हो, मानोना जाहाथे बारग्रा मानसिफ्रा नायनो गोसो जायोना। थ' थेंक इउ गाइस।